Iti napalabas nga panakangabak ni Apo Presidente nga Presidente Rua Duterte nangibat isuna ti kari nga sulbaran ti Pilipinas. Nadagsun dati nga kari nga kung na patayok dagiti nga problema iti Pilipinas. Nga never iti panunot tayo kasde ka grabe nga agpiso. Di halos kagudua nga tawon iti termino na kung na napiman patayok dagiti iti druga iti Pilipinas. Hindi magbaga na di katawa ti kaduan karkaro kada tayo nga agrugrugi nga mga awat ti politika. Kung na tayo niya koneksyon na rin ang banang ibagbagbaga ni Apo Presidente. Nga na matiklo lang na iti napalpalabas nga hearing iti Senado ni rimuar dagiti drug lords, imuar dagiti politiko nga involved iti druga, uray dagiti Abu Sayyaf nga isu ti pangalalanda ti punduda, and dagiti back up da outside iti China kan tidak dumapay nga lugar. Nakibtot iti Pilipinas nga grabe nga agpaiso iti problema iti Pilipinas maipanggap iti droga. Halos malpasan iti termino ni Apo Presidente Duterte kat hanggang na rata haan nga masulbar diay ada daga reports nga kung nadapiman nga kasla nga agsardang isunan. Even ijay banda iti may kadwa nga kuna na nga patay na mangtengtengal kan mangibalbalod iti nasyon iti Pilipinas iti panagprogreso kat da iti may kadwa. Da iti kuna tayo nga korupsyon. Sino ti akin na mo nga di kuna tayo nga tumultulong nga ahinsya iti PhilHealth latest. Isu ti maysa nga mga kadakalan nga korap nga ahinsya iti Pilipinas. Iti Bureau of Customs manurag iti general nga linmabas ijay ingana iti dadu mga politicians ti kalukuan iti project da dagiti alalya nga project no kitan tayo kat apay nagdagsen na nga problema ti Pilipinas and agsangit piman agwingiwing lang nan ti asar kan sangit ti Apo Presidente nga niyamutan kasla makaibat na miyamanan tayo dagiti kakadwang mga ititudlat iti moral nga agtuloy nga palpasen na nga nasayat kat sapay kuma iti sumublat nga mangituray iti nasyon tayo kat maisimpa na dihay. Dayta ti parehas nga problema iti church tayo. Nakita ti demonyo nga hanang nga maisardon iti simbahan iti trabaho ti Dios. Haan na nga mabaling nga patayan iti church. Pinadas na inusar iti gobyerno, iti Roman Empire, Roman government, nga panigatan iti church, nawara iti church, yat, dinawaran da. Karkarumat nga inmadu iti trabaho ti Diyos. He tried to use religion, inusan na iti relihiyon, naibangon isunat ti maysa nga relihiyon, naagano ti pinatay na, ayun yat, ingana rata, survivor lata iti church. Ingana makita tayo nga ada iti maysa nga banag nga ingana rata kat hanga makarecover iti church where kasla nga iti diablo kat mangabak iti nga banda, and that is the area iti kuna tayo nga di panang infiltrate na iti church dagiti haan nga pudpudno nga naisarakan. Nagdagsen dayto nga issue kung nagdagsen dayto nga problema iti church gapusta panunutom lang nan. Dagiti iti kunada nga agdaydayaw tinagan iti Apo nung handagam nga pudpudno nga naisalakan. Sinisaan mat nga nasikap ti demonyo eh. Sinisaan mo nga handa nga maisardeng. Hanga nagbaligi isuna nga handa napasardeng iti church, iti trabaho iti Diyos. Tingkastana kat rinugitan na iti church by bringing false Christians, false leaders in the church. And it has been prophesied na ipadto iti sa ti Apo nga iti 2 Timothy chapter 4 nga iti mauludi nga laldaw rumabgrabe iti tatao madadu iti maalilaw already Matthew chapter 23-24 and already 1 Thessalonians, 2 Thessalonians dagiti cases nga pangkitaan tayo nga naipadto
nga ti mapasamak ti sumarsarunong nga lalo kat adu dagiti palsu nga mga kasaba kan adu dagiti malilaw. Nung dito iti may nga sigurado iti trabaho na katan nga maradal. Iti 2 Timothy chapter 2. Iti 2 Timothy chapter 2 verse 19. Kunana ijay. Nevertheless, the foundation of God standeth sure, having this seal, the Lord knoweth them that are his, and let every one that nameth the name of Christ depart from iniquity. After nga impresenta ni Apostol Pablo, kan challenge ni Apostol Pablo ni Timothy, nga pastor di church ti Ephesus. Kunana Apostol Pablo kini Timothy mo nga liwayan iti banor ti pudpudno nga panag-study. Tapno amom ken nakasagana kas may isang adi pa ni ti Apo nalibtak nasiglat kang mangitakder na mangiburay iti pudno ken mangi waragawag iti sao ti Apo nga nalinis iti panangikasabam. He gave the warning iti verse 16. Ada dagi banag nga ikatem, haan mo nga ipalubos nga agturay iti biyag mo nga mangtengel dagitoy. Dagiti banbanag nga awan ti kinagpayson na iti sao ti Apo, awan basaran na, chismis, superstitious belief, kas kada istorya pugpugot nga hanmat nga makatulong ti pamati. Iwasam diyay. Then, impresintan na ti verse 17 kan 18, duwang traidor iti pamati. Kunana dito'y lagi po nga ada iti duwa nga dita church ti Ephesus nga namarkaan napanaknakan nga ulbudda ni Himenius kini Philetus nga adu tinakonbinsarda nga kinalalaing dangag sao nga kunada awanan nalpas nga ti panag-ungaran anya pa lang tapan yu kasakasabay jay ituloy ti kadi teramidan tayo kasla ibagbagada nga hana nga kasla ibagbagada nga awan ti importansya na ti mensahe iti ebanghelyo nga isulang ti mensahe nga mangisalakan ken mangibulos ken mangilubos iti tao iti ngiwat iti magapu iti ngiwat iti impyerno. Kun ada katawan ti banur na iti ebanghelyo ebanghelyo sarsaritaan da ti 10 nga bilin nagsubli tayo kadijay mayat dijay and nagungun ti adu nga mga tao ket adu ti simurot kanada. And ito iti kunan Apostol Pablo. The reality nga haan nga maikat iti unag iti church inga nagsubli ni Apo. And that is the infiltration di panakasrek, panakalaok iti anak na kanti pamilya na dagiti manginagnagan nga kunadakat may sadamat nga Kristiyano namuti kinagpaison kadi handa kadi nga pudpudno nga Kristiyano. And here is the assurance ni Apo Dios. Aday ba kada kayo? Kunana jay, nevertheless, the foundation of God standeth sure. Iti pundasyon. Iti trabaho, iti Diyos. He is referring nga kunana, uray payman. Before iti panakaparswa, iti lubong. Pinapanunot niya po Diyos, dagiti agbalin nga anak na. Pinapanunot niya po Diyos, no kasatno nga maiwanan na dagiti anak na. Ket awan pulos ti makadadaal dagiti tattao nga haan awan ti makaisardeng iti panagabanti iti trabaho na. Malaw kanwen, but it was already planned from the beginning that nothing and awan and nobody, even iti demonyo, ket madadaal da iti trabaho iti Dios. Agtuloy, sigurado, haan nga palpak ti pundasyon na, nabakad iti pundasyon na. Tanya pulis nang isimpa na ito even before iti panangaramid na iti lubong. Insisigurado na nga dagiti anak na. Dagiti pudpudno nga anak na. Kunana, di pudpudno nga anak na katagtuloy da. Amo na nga iti church kat malokan dagiti palso nga mga kasaba. Naminsagana naman nga haan na nga'y palubos. Nga dagiti pudpudno nga anak na. Kat amin da kat masapasap nga mapukaw da. I am reminded di 1 John chapter 2 kunada awan da moten handa mo may. Kadadanag takong kunada di first kat isuda iti nangirugi ti trabaho. Isuda pa iti pudpudno nga Kristiyano nagmayat ti testimonya da di mo na
Ngamdimteng da simpo ni awan namutan hamo makita isu na di ganagay-gayan da di simbahan. Awan pa'y ganas dan nga kunata yung awan pa'y ti ganas dan nga mangitaktor iti pamati. Anya ti problema. The problem here nga kuna ni John the Beloved kat ingagapusta iti muna gamin kat handa nga maysa nga kapsatayo iti Apo. Handa nga pudpuno nga nagtuloy. Haan mong mamakita nga agtuloy dati pamati. Gapusta at the very beginning, handa nga pudpuno nga naisalakan. Sabali tinang awis kanyada nga agtuloy. Haan nga gapus kanya Apo Diyos. Haan nga gapus ta na isalakan. Na haan gapus ti Banghilyo. Baka dati maawa, gapus ti maalada, gapus iti napintas nga riknada, gapus ti binbindisyon lang, iso lang, tepan na idinawdawat, tapno mapaspacify lang jari riknada nga to feel good. But at the very beginning, handa ka di nga pudpunungan isalakan. Kung na pa ijay, katiba kada kayo, awan ti makatibag iti trinabaho nga pinili ni Apo nga may salakan. Masulisog da nga umadayo. Agbackslide da ti kadwan. Namnudya kaslak ni Himenios kan Philetus nga handa pulos agsubli. Ibaga da pa nga handa pudpuno ti Banghilyo. Handa nga pudpuno nga naisalakan at the very beginning. Ti pudpuno nga naisalakan nga aday ti Banghilyo kanyada. Tinalak na ti Banghilyo, nagpasakop na ti Banghilyo. Agtuloy da, napaplano ti biyag da, umadayo da man, the Lord will make sure, idisiplina da iso da, nga agsubli da kanya Apo Diyos. Kung na pa dito dayto iti silyo, nga dagito yung anak ti Apo, kat agtalina da. The Lord knoweth them that are His. Nagpintas da iti word nga knoweth. Ni Apo Diyos amuna. Nubos-bosan tayo iti Ilocano, iti simple nga matatay lang. Kahit nga asawan, kung natayo, amuna lang. Knowledge lang nga panakamo. Nami ti Biblia kat iti nga saukat na dagdagsan, ti kapapanan na iti panunot iti Hudyo. Nausar na ito, ijay Genesis chapter 4 verse 11 kan iti 17. Nausar na ito, iti the word nga no, nga ginosko. Kat nasawan iti Greek. Iti Hebreo, iti Genesis na usadeta iti chimpo ni Adan, kiniba, iti naikanda ti anak. Kuna iti saw ti Apo, iti Genesis, and Adam knew his wife. Kat nangasawan, an intimate relationship, naunog nga relasyon. Relasyon nga nadagdagsun no iti friend lang, kanagkaruba, kanagkalyan. Nadagdagsen no iti relasyon iti maysa nga agkabsat. That is the highest relationship diti daga, the relationship iti relasyon iti maysa nga agasawa. Haanakat na saon nga siyak ni Adan, si kaniiba, kat nagkaanak da. Nagamamuda lang nga kasiyay. The Bible says, and Adam knew, and Cain knew his wife. So tinausaran namot lang kinikain. Kat naibangon iti syudad. Kat nangasawan, there's an intimate nga relasyon, naunog nga relasyon. And when it is applied, iti sangwanan iti Diyos. Kung ano Apo Diyos, mo, naunog ti relasyon ni Apo Diyos, dagitanak na. Kinagpaisoan na pinapanunot na dagiti nga tao, uray pa lang before di narami na iti tao. Kat pinipili na isuda, dagiti may salakan. Kan insasagana na, iti panakaisalakan na. Insasagana na ti aldaw nga mamuanda ni Kristo Jesus. Insasagana ti bersikulo. Insasagana na, tutulag na ti Santo Espiritu. Nga rito nga tsimpo, makonbiktar, lukatam ti kapanunutan na, konbiktaram iso na, tapno mawawatan na, kan voluntaryo nga agpasakop iso na iti Banghilyo. Sumakita tayo dyan, iti panagtrabaho ti Santo Espiritu. Panagtrabaho ni Diyos Ama. Panagtrabaho ni Kristo Jesus. Insasagana na. Nausan matlaang na iti Matthew chapter 7 verse 21 to 23. I never knew you. Puna niya Kristo Jesus. Jeta tao nga madusa di impyerno. Kat nasawon, hanakadi nga mamu. Hanakadi nga mamu isuda. Nga madusa iti, nga hanakadi nga mamu isuda tinagan. Kat isuna kat Diyos. When God said, I never knew you, He is referring awan iti relasyon ta. Hanakat na saon nga tabod ni Kristo Jesus, nga hanang amu itinagan.
Kanhana mo tinangina isunangar tinangita di tibiyag. Isunat tinang pakpakuti kunana babaan kini Kristo akut kuti kanag agangangas tayo gapus kanya na. But the Bible says, I never knew you. Awan ti relasyon ta. Haan nga naisimpa ti relasyon ta nga tinalak yu di naramit ko di Kristi Kalbaryo nga isu ti mangisimpa ti relasyon yu kini Diyos Ama. Kan may isu ti mangiurnos ti relasyon tayo nga dua. Awan iti relasyon. Kalaban ko na kayo. So di isu ti may nga nausaran na. Nausaran man na ito yay Romans chapter 8 verse 29 when he said, foreknown kahit nangasawan, sakbay iti o tiyempo, sakbay iti panahon, sakbay iti lubong. Sinigudan, inamuni Apo Diyos, dagitoy nga tatao, haan nga gapusta inurnungan da, out iti naramid da, out iti amin nga mabaling nga kinasaya ti biyag da, haan nga gapusta dagiyay. It's just because ti asik kan voluntaryo nga kapanunutak nga, ada kanyak di rason no apay nga isuda. I'm going to choose these people. Na-establish ko ti relasyon ko isuda. Piliyok dagito itatao nga dagito. Kaslangan ti panagpili na ti Israel. Ako na nagaduti nagpipintas nga nasyon nga may mayat mo da kayo. Namda kayo iti pinilik. Out gapusta. Haan nga gapusta ada ti laslas to you. Kinagpaiso na awan ti kailalas to you. Mas adu pa iti may mayat nga nasyon. Namda kayo iti pinilik. That's grace. Da kayo iti nang ipinilik nga mangipakitaak ti grasya kanasik. And that is God's expression iti mercy. Mercy and grace na. Tatako na the Lord knoweth. Ammo niya po Diyos iti bagi na. Let everyone, the Lord knoweth them that are His. Ammo niya po Diyos, dagiti pudpudno nga isalakan. Ni Himeneus nga nagitoy, kung nagiti simurot ko niya da, handa nga pudpudno nagitoy. Malagip ko, kung nanapay di bersikulo, let everyone, da kayo nga manginagnagan, tinagan ni Kristo. Da kayo nga mangibagbaga nga, da kayo kutbagi ni Kristo. Dakal nga kaso, nga susaram ti may isang ID, ti may isang kumpanya, ahinsya ti gobyerno. Ngahan kamat ka membro, usurpation of authority di ay. Usurpation of authority. Iti pamati, ti may isang tao. Ngibagbaga na nga, anak iti Diyos isuna. May isang adik man isuna. Ti Apo naman, ngayam nga pudpudno nga anak iti Apo isuna. Aday bakra kayo. Kung na dito iti sao ti Apo, let everyone that name it, da kayo nga mangibaga nga napili kayo, da kayo nga mangibaga nga bagi iti Diyos, da kayo nga mangibaga nga anak iti Diyos, tataw iti Diyos, trabaho da kayo iti naisimpa iti relasyon iti Diyos, kung nanay jay, da kayong mangibagang adakin ni Kristo, panaknakan nyo iti biyagyo. Kitaan nyo iti biyagyo. Kitaan nyo iti biyagyo nga sumina kayo iti basol. Depart from iniquity. Kitaan nyo mata, panaknakan nyo. Ada ka diti bidensya na, ada kayo katpudpudno ng anak ti Diyos. Haan nga mabalin di jay, ti pamilya ti Diyos. Haan nga mabalin di jay. Di pa nag-rebuild ni Himeneus kini Philetus. That is an evidence that they are not God's children. Napasamak na ito, itibiyag ni Moses. Ni Korah, iti rebellion ni Korah. Kuna ni Korah. Apay si kalang iti mabaling nga mangidaulo nga kasi istorya ni Apo. Sorry, da kami karakaro ko makadak kami. Da kami ti mas qualified, da kami ti kapututan iti padi nga ni Levi. Makita yung kuna makita ti itintensyon ni Korah nga hanlang agbaling padi. Ijay nasyon nga manginandanon ti kararagdag iti tao kini Apo Dios. Kahit dapay nga agbaling nga political leader. Kuna ni Moses. Nga deta ti disenyo ni Apo iti plano na kada kayo nga tribo. Apay deta nga naagaagom kayo, hang kayo pay nga mapnek iti sitwasyon nyo. Hang kayo nga mapnek nga da kayo katadipan iti Apo. Kaya't yu pay nga agbaling nga political leader. Gapos di jay dimtang di siyempo kunana, dumtang ti siyempo no bigat. Kitaan tayo no sino ti pudpudno nga anak iti Diyos. Naagano dagiting inigan yuda, simur kanya da. Namteg sapa, pinanaknakan ni Apo Diyos ni Suda. Ngay Suda ti kamali. Inalimon ni Apo Diyos amin ni Suda. Nga nagrebuildi kini Moses. Kapsat. Da kayo nga pudpudno nga anak ti Diyos. Da kayo nga manginagnagan iti nagan iti Apo nga hanmat nga pudpudno nga hanga makita iti hamo makita ti bidin sa ti biyag na.
Karena sawan awan gayam, hanyo kayong mapudpudno nga tinalak. Alimunon na kayong dumot, itingiwat iti impyerno. Eksaminan nyo ti pamati na pudpudno nga naisalakan kayo. Ammo ni Apo Diyos dagiti anak na, insimpana ti biyagda, naiurnos iti biyagda, naiturayan iti biyagda, haan nga mabalin nga kuna yung anak da kayo, no awan iti diferensya iti panagbiagyo. Haan namat nga ibagbaga nga agaramig ka tinapintas nga biyag, tapno agtultuloy nga anak da kalata ti Apo. Kunana hanga kasya, ti bagbaga na rito ituloy yo, kitaan nyo ti panagbiag, nga napuno ka nalinis, eksaminan nyo ti diferensya nga panagbiagyo. Tadijay, iti mangipakita, no talaga nga pudpudno nga naisalakan kayo, nga dati relasyon nyo iti Diyos. Haan nga mayalis, dijay nga kinapudno. Sakbay iti lubong, sinimpana dagiti manglakam iti panakaisalakan. Kat makita ti panagbiagda, agdengagda, agtalinaadda, umaday daman pagbiit, na misubli ni Apo Diyos isuda. Haan nga mabalin, nga agbabiyagda, kanininjuyon da ti panaglanglangoy da iti baso. So di jay tadalan tayo, iti da ito nga tsimpo kung pagpanpanunutan tayo, may panggap iti realidad, iti pamati tayo. Dakel nga ginulo iti demonyo. Nga gapusta na mapaisardeng iti trabaho ti Diyos, rinugitan na. Iti trabaho, rinugitan na iti pamilya na. Nga adadag iti manginagnagan, itinagan ti Apo, nga ipagpagadang anak ni Apo di suda. Naisalakan namat, nung ti kinagpaiso na. Ulbud nga pamati ti ada kanyada. God bless, kabsat. Ni Apo iti mangdalan kada kayo tatangal daw. Kanda iti nga taroon, iti kararwayo. Nga mangtulong iti pamilya, kanti anak tayo. Kan iti simbahan, kanda iti kakabsat tayo. Nga makatulong nga manglinis iti trabaho na kan mga assess dagiti pudpudno nga anak na kan haan nga pudpudno nga anak na. God bless, kapsat. Ni Apo ti manginalan kanyo.